Nasi alewa ko ay may liaw. At yung ay jadi pandil male percua.
ya lele wa ko ai sa le tio ngai le ya mo malu le malo kasu Samoa sama dengan maulana le malu le kia tanto mai na tio mai le tio ya mo malu le malo ko kasu Samoa mal masio Jadi ya le taiao le ava mal falualo ko ai le sa le fiong el consilio malo quila mamua ya mal le tina le antunu ya fiong me le fiong le consilio to hasta tele malo le afia o le aka o ko ia fa kula la pa ia le popo Samoa o popo
mai ai le malama o le laoso le kasaua. E ia pa ia le akaako le langoko ia la kaua. Awa o pa ia ele koe pao pao inga e whakupe o sala i le whala. Ele koe kaumoko ia whakoe o ngau. Awa e kisa lava pe au ki kaumwhai e au kui il kafa. Au le awa ma au le ngā rupai. Au le kai au ma le aso. O le lewa ngā fua le anta e peo sikleinga i a pai a tea ma pai a lana. Ua kua ngā iaka fasia. Ai fokua iaka o kau leia. Pe o sa afi o thinga le alo ka mai kai o le kuikonga. Wai ui sa kako sirfai si pila maulula. A o le ngei wa kako whakapai le awa kuli ma le awa whakapaka. O ngā le ngei wha moe moe. Ua lewa ngā la basi iai le malo kuila ma ngua. Ua tu matia le so. Wa lele wa e papa au le pa ia o le au wala ulia. O pa ia wha al tala le lei. Mamalu wha le malo. Wha pia le mamalu le atunu. O le awali ti ai le mau kufongo kukwila mamngua. A o le malai o le talo o ngā moe. O le malai pui pui le whikalenga i lau ieu sai lua. O te whatalofa, whawheiloa i ma whātulo watu le paia o le au whai ngā luenga le atua. A o tai o e ka le sia i Amerika Samoa. Ai mai se lau sunga i toina whai tete sai poloi. O le osi taulanga tau fia. Le ngainga taulangi e whasina malala i toatana. A o tai fono le ka le sia whakokonga ke siango i Amerika Samoa. Tu lau lava. Le mamalu le whai ngā maloa tutuila mamnua. I lona tafutonu. Le viola o fionga i le kongasili. La o fionga pulo ali. Ia malitina le atunu. Ia Luis Nicolau Pula. Viola o fionga i le lutena Kovana. La o fionga i le mtua polu. Ma le faltua. Ai le fono fai tu la fono a tutuila ma manua. Na le fionga le prestende. Ko fai a kua olo ia malkaus. Le mamalu i fionga i sentoa. O le maonta maurunga. Ia le fionga i le poftalai malkaus. Ma le mamalu le maonta usui. O pa ia ka oko ngā le fongo fai kula fongo. O ia o le whaamsinonga, i le fionga le whaamsinsini, ma le mamalu o whaamsino. Ia o le maurunga le nao le vaenga o whaamsinonga. Ia le tafutolo le whai ngā malo kuila ma manua. Whatalofa, i lau fionga i le whai lau tusi o mtau Samoa. Nau fionga whai mai. A fio ko vana o whale lima. Ia o le mamalu na o le tani. To malo whalo to i whale. Ia mai lau fionga sui ao tuila mamanoa i le lau mua i Washington. Lau a fionga i tei kali au mua a mati. Tau fie o le maulunga na o le whai ngā maloa tuila mamanoa.
e le vaea le fala oto a wapule matumua a o le whainga malo tuto tasi sa mo sifo. O te whātulo watu a wale e mai o le whala si ngata ina wafionga i le au mamalu o le malo tuto tasi o Samoa. La wafionga i le kama ainga tui maleli whanu swala uvi le lua male masiofo le fionga i a whamosini tui maleli whanu. Patalofa ma o whātulo watu le whaamalolo mai ao le whane nee mai o lau fionga i le palemia o le taitai o le malo lau fionga le laule o le mali toa ma le whalektua i a Tupea Smith malo tau whai mai whawheloa i fōi le fio mai o lau fionga i le whonga fitalai lau fionga au a pāu ma le whalektua o le whonga fitalai o le palemene o le malo tuto tasi o Samoa. Paunga le so ia wale ngā nuenga lea o te whawheloa i whatano whatu mai o lau sunga i whaiwheau ia o le ngai o tup a o le presidente foi o le company lea sa pausia le ngā nuenga lea whawheloa i whatano whatu i lau sunga i le whaiwheau. Te manatu pa ia nā mai mamalu lea o sao a wale nei wha moe moe sai ma le tala loa ia o le mao te whono a tutuila ma manua. Ona o tā pai lea ma le nganga maulalo ma le whaloalo lau sunga le toina whai tete a wale tātou taulanga i nei tai au sai ma le wha moe moe le aso ma le wha aloa le tele. Ia te o tau umalava, le alofa tu noa o le atua tau tas pa ia. O lona manuia, ma lona file mo, ia te o tau pea e whawavau o maia. O le atua la walau ia te o tau, na i le pou liuli e o ilona lava malama e mtua ofa ai. O e na le whai manu ana mua, a ona pou nei ua whai manu o le atua. O e na le alofa ina, a o le nei ua alofa ina lava. A wā utusia, ia pa ia o tau, a wā o le ali i le atua o au. E pa ia lava o ia e whawawau. Se i o tātou te talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia e lo mātou whesoa soani sili sili. Lo mātou malo sili lo whale nganga e wha ato to ai lo mātou whatu tu atu. Au ai le whesilingia lo au ai le menei.
ua pa ia ma maualunga malai o le talu. O le wha moe moe sa whauao ma whaupo e lo atunu. Ina ia ofo ina atu le nei taulanga. E whai ma taulanga e vi ia ai lau fio. Fio mai a nganga sae. E ala lava ia Yesu le ali whaola ua mātou tutalo ma wala au atuai. Amen. O le vi inga, o le au tātou vi iai saundia. E le tātou au whai pese whapitoa. Vi inga o le atua e vi iai. Waso, Kalesia Kelsiano, Malea Faitau Tuspai, o le Lalolangi, le Neaso. Mai le whainga tuai, mua tupu, o le mata upu e iwa, le Faitau wina, le whai upu e lima, ma le whai upu e ono. Pa fonga maia, ia fionga pa ia le atua. Solomon nai, a whai e te savali i o uluma, e peo na savali o loutama o Tavita, ma le loto sao, ma le ami o sao, ina ia whaia e tusa ma mea uma ua o whaia tuai ia te oe, ma e tu sia utu la fono ma u wha masinonga. Ona o wha tu ma wina leo le nofo ali i o lo malo i Israelu e wha vavau, e wha pea fo i ona o whai atu i lo tamao Tavita, ua wha pea atu e le motu lo ngafa, i le nofo ali o Israel. Dus filifilia mai le whengeng fau, mua peteru, o le mata upu mua, whaitawina le whaiupo e tolu, ma le whaiupo e fitu. Ia whawhitaia le atua, o le tamao lo tātou wali o Jesu Keliso, o le na whanau fōwina i tātou, o na olona alofa tele,
ina ia iu le wha moe moe uola, i le toe tu mai o Jesu Keliso na ie uoti. O le tofa foi o lo tau whātua tua, e sili o nao ngā i le auro e wha umatia. E ui lava ina tofa ina i le afi, ai avea ma mea e iu ai le vi inga o le atua, i le manuia pe a wha alia mai, lo tantu wali o Jesu Keliso. E maua fo i le unga o lo tau whātua tua, o le whao la ina lea o tau anganga. O a fionga pa ia le atua, o tātou whaitau ma whaalongolongo ai. Ia tū mau pea i le atua lona lava vi inga, nei ma so uma e whaavavau lava. Amen. O le whiau, whaale tala le lei, ma le whiau whaale nganga mo le nei aso fia, Amerika Samoa. Ia maalia fo ia te oe upu o lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo uloto. O le ali ie, o lo upapa, ma le na te tongi o laina. Mua le tupu, o le matau pe iwa, o le whai upu e 5 o lo iai le vaenga, e whai matua o le nei tai ao. Pa pea fo i le mua pe teru o le matau pu mua o le whai upu e iwa, o lo iai upu peo na whaitauina. Solomona e le motu lau ngafa e le nofo alii o Israeli. E maua foi le iunga o lau tau whātua o le whao laina lea o au tau anganga. E au ma whauwhaunga o le tala le lei, ma le mautau ave o le nei tae au, o le whātua e sili lea nai le auro. Faith is more precious than gold. O le whātua e sili lea nai le auro, o le mea e whinga ngalo ai le atua. Awai le palawhia ngai le atua, oa o le lalolangi. O le aso ua pa ia, ma ua mamalu, le tae ao ua maualunga, ma mapue. Awa o le aso ma le tae ao ua whaia le atua, tātou te oli, ma fia i lava. Awa o le atua, e o le aso ma le tae ao. Pei ona saafi pea le whapupese, e peru lo wangangae, ia e whamanu atu i le ali, o mea umafoi o i tutonu ia te au, ia whamanu i lona suafu pa ia. Lo wangangae, ia e whamanu atu i le ali, au alava ni ngalo se mea tasi o ana mea lofa. Se ase mea tau ia e, le alofa tele o le atua, mo Amerika Samoa. Tele aso e le lau aso. Tele tae ao ai le lau tae ao. Tele fale ai le lau fale le atudu. Le aso lava o vi inga ma le nganga whawhitai. O le aso o le oli ma le fia. O le aso o le whamanu ma le whanetanga. O le aso o le whaitaulanga Amerika Samoa ma olona atua. O le aso o le saa ma le aiuli. O le pati ma le po, o le siva ma le pese. Aso upu ma la unga. E whawhetai ai i le atua o malo, ua maua malo, ua e sila i malo, ua tātou se ei i malo, ua mamalu i malo, mai whea. Amerika Samoa mai whea le nei tai au, ma le nei aso tā ua, ma le nei ngā luenga tele, wa e sila. Ma tātou wawa ai, le ngā luenga ua whapa ia, ma whapati patia. Ma fua i sea, o na wha ma lou mai, tumu, atu nuu ma malo. O le wha ma lou mai, ma le si mai o le whala singa tā.
o le aso ua iloa ai fa'atuatua o le atunu. O le fa'atuatua i le atua e mawhai ai me uma. E sili lea i lo le fa'alangolango i aulo ma o le lalolangi e uma ma fa'aumatia. E aso le mori mau o le soifua fa'atuatua tai o le malo o le atunu. Le aso tātou te mori mauina ai, le malosi ma le mauaa o le whātua tatalo o le atunu, sa turi vai, sa ili, sa au manongi, sa whinau, ma tau tino u. Wane, o e whafonga le atua, i lau ai oi ma lau tatalo, lea ua tū le fale, e sila i le fale, o tātou sa whai i le fale, o tala noa i fale. A o upu o le au whaito wha le atunu, e whai foi o le fale. A o le ano fale. A melika sa moa, ma le nei aso tā ua, ia whai le atua ma ano fale, o lau ma o ta whono. Ia whai le atua ma ano fale o lo fale. Le fale ua malu pai aso mafa tōtonga pa ua o lea. O le tua lalo o le tale lelei ma le fe au fale anganga mo i tanto uma. Ia o ngā tonu le atua i mea uma. O le mausali lea ma le mauaa. Angangata o lo tanto whatua tua e le wha malue lueina. Sila ya Solomona male tupo Israelu le tala na faitau i ta a faitau le matau po e valu o le ngā luenga sa fai e le tupu le tangata sa ave a toa lo na fa'atua i le atua aua le ngā luenga i le fai ngofie sa tu le matai le poto le fa'atua ai le o aulo ma le tamau a inga o le lalolangi. Wa umusa ma whapa ia le fale o le atua. Wa umusa ma whapa ia le maota le malo e nofo ai le tupu. O ngā luenga ia sa whaie Solomona i le whaatua ma le whaamua o le atua le puna oa o mea uma. E hau tausanga, hau tupulanga. Uma atu lea se ni tuli, tu lai mai lea se ni tuli, o tau wala au, le malo Israelu i le atua, e au mai se fale mo le atua, ma le atunu ma le malo. Au Solomona, le taitai o le malo, e fitu le malu tausanga na fai ai, le malu, fausia ai le maota o le malo. O le tangata sa whaatua ma fa'alangolango i le atua e maua ai le malosi e maua ai mea uma le tangata sa ave atoa le fai mea sili mo le atua lea ua mai i tu ainga sululua e sisiva ma pepese o mai lea i tu ainga e fai le ta'alolo ma ofo mea uma e vi ia ai le atua a faitau i ai e lua sifulu ma le lua kovi pepete se lau lua se fulu ma moe o fua o le whanua ma le wha ele leanga bohosi ai le taulanga whaafitai le atua o hata o le tupu e whaatua i le atua le taitai o le malo e avelo na ola malo na malosi e whaamua le atua i mea uma lisi le mea na mata e Solomona o le tōtuli matatalo i le whata whai taulanga pafetai i le atua i le tausi feangainga le whaola feangainga Solomona e le motu lo ngafa e umatu ta vita tu lai mai oe le ngafa e whauau e o tātou tua ama mātua le o tātou sapi ai mai le ola whantua ma ave lo tātou malosi mo le atua e ngā lulua e ma au nai
o upula le o fai matua i le nei tae ao o le tali mai a le atua i tangata tatalo le o to manuia Solomona o loa lo fatu atua e a fai e tu mau i le atua ma e savali i le loto sao i le ami o tonu ia e tausi tu la fono ma fama sinonga ia fai le ami o tonu o le atua e foa i mai le manuia i le tangata e fatu atua tali tonu maua le auro o na ngā luenga al fatu atua. Ai le fatau al fatu atua i le auro. Fatu atua o le mea whale atua. E osi whale nganga e le atua. E whaali ai mea lilo o lo le finga ngalo ma le loto o le tangata e le uma le alofa o le atua. E fola mai. Ana wha manianga mo e fatu atua ma le wha maon. Afitai mo le ngā luenga tele. Aua fionga i le kowana ma le whai ngā malo. Fionga i le pele setene. Maota maualunga o ta maa o le kali o le atunoo ma le whai ngā malo. Fonga petalai mo le maota usui. O sui tō fia ma i tū malo ma le mamalu o le atunoo. So se malo e whaatino ngā luenga le lei. E ali mai ai so i fua fatu atua. Ma lo le toa, ma lo le tau, ma lo le finau, ma tau vivi. Lea ua tino mai le ngā luenga lava, e tumu i aulo, e fola i aulo, e ui lava ina i ai lape o ngā luenga, ia e whaitai ao le atua. Lea ua tātou o mai e patipatia le ngā luenga whaatino o loutou soifua whātu atua na ave i le atua ia manuia le atunu. Ia whai le nei whale. Whai ma whale a fio ai le atua. E sa atu ai lona whinga ngā loa lofa ia manuia le malo ma le atunu. Whawhetai le ngai o tupu ma lona a inga. Le uta ma le whaakawhunganga, ma lor le au maea ma le mai le ngā, le ae ma le ifo. O le la ina ma le timu ia, le ua pale, e le tapua inga le mea nai ma le taufa le mau. Le tapua inga sua tātu ua lalo ma whautua, sa o ono ma sa i le atua, lea, ua olo lava le fua ma le va o. O tu ina atu le loto fatu atua ma le wha maon. Sila i malo ua tanga i malo. Malo ngā lulue, malo le finau. Ia mapuna atu i le nei whale, le finga ngā loa lofa o le atua. Ia manuia ai le atu noo mo ona tangata. Alona malo mo antai au. Se upo ale tasi tangata i longa e tautua tua baile i kalesia. E le leile motivane a ua sao fai le fale. Na i lo le mau oa e sao fai oa a e le eisi fale. Wata ata o le tangata e fatua tua. E tupu mea. A e le tupu mea e ta ofi pea. Fai aso le atua. O le atua lo iai le puna oa o whamanianga. E whaatua iai le atuno. Ngā lulue ma le whaatua. Se atuno ma se maloe e whaatua i le atua. E whaatonu folau lon sa. I le alofa tu no le atu. E le i whatanga whaia le whaoletanga. E le i whaia ni mea i pala, ma mea i mawai, ma whau matia. Nau le aulo le malo le atua. Lo na alo Yesu Keliso na whoa i mai, e whaola ma lawea i tātou. Le ata o le whātutua o le whai mea sili, whai mea le lei, o le malo le atua. Ma le atunuu,
le whainga malo. E manuia tele le whaangaina o le nei whale. Ia aua lava ni a te i tātou, aua, a ia tu mau pea i le atua, lona lava vi inga e whapapau. Tātou whai pese usau nia, e le au whai pese whapitoa, tātou te pese fia fia ai.
langi. O le tufunga ma le mata isau o le mata uola. O le matua o whaiva ma le ngai o tupu o le nei lalo langi. O lo o mātou sapi ai, ua whai mo o mātou no whaanga tū mau. Whaalinga ia o loa lofa, e tau masua sua pea mo loa tunuu, o le maa loa mai kale sia. O mātou o mai lava, e whapa ia ma whamamalu le nei ngā luenga. O le fua maualunga uangi e ngia, ma ua iloa manino ai le soifua whātua tua o ona taitai. O le whai ngā malo ma le atunu. Sa lafo atu i lau whio e te whinga ngalo ai, le lava ua o mātou vava ai le mātango whie. I aua lava nei whai mo mātou vi inga, a ia vi ia lava oe e whāvavau. Bea fo i le nei ava noa whaaulo ma le tāua, o te poto mai ai lo watu no, i ona tupu mo ona e, ai maise o tangata uma o le au whātua tua, tai o le malo ma le atu no, se i o mātou patipatia le nei ngā luenga, ia vi ia lava oe ta mā, wa oe lava ua tau nu ai wha moe moenga uma, sa mātou lafua i atu i lau whia. Lea wa e tali wha aliali, ua maualunga lava loa lofa e ala i le nei ngā luenga tele. Whaafitai i le poto ma le ata mai, o le tāleni ma ngā waa ese o le tangata malana e tau tua ma au na atu. E a le whaatinoina o le nei wha moe moe, ua sila ma o le atu no, ma ua ala langa fia. Ia vi ia lava oe whaababau. Whaafitai lau tusipa ia malo na wha manatu mai pea ia i mātou. Sili lava lo mātou whantua tua i lau fio. I lolo mātou whantua tua atu i mea le nei lalulangi. O mea e uma ma wha umatia ma mawai. Ai tu mau pea loa lofa e whaababau. O le nganga whaafitai le taulanga tu tas. Na e saunia ia Yesu ke liso lo mātou wali i whaola. Whaola ina ai i mātou o le lalolangi yang sala. Se asa mātou tautua ua whai, ua le tusa lea ma lau sila mai. Ni lape o le nei ngā luenga. O mea ua mātou se ai o na taitai ma i mātou uma. Ia lofa mai e wha mā ngalo mai i mātou. Tala ia whai totoa o lau langi ai lilingi whaua mai au whamanianga. Mo le nei mamalu tele, e a fua mai i taitai o le atunu ma le whainga malo, e o lava i se tasi o au pito i titi. Manuia company, o so se business, o lo lato lango ina le nei wha moe moe, ina ia manuia ai le atunu ma le malo, manuia na i o matu a inga, o whanau o le atunu o salalau i le aitu ma le aitu, ia iai lo alofa ma lo wanga le lei, tātou ma oe le nei aso, tau pule pea loa lafa, e manuia ai fuanga uma. Nuia taitai o le atunu ma le whainga malo, ia taitai o e kālesia sofa atasi ma le tāpua inga, o lo mātou whai tatalo pea mo le manuia o le atunu ma le whainga malo, ia i te i lātou lou manuia e whababau, o mātou tatalo ia tamā, e ia te oe pea le vi inga, o le whamanu ma le whanetanga, o lau mamalu ma lau sili ase, nei e o i le whababau e whababau lava. Amene. Tātou toi whai le pese, ua saunia e le au whai pese, tātou pese ai.
America Samoa. Oh, America Samoa lo uatunu umoni. O te asaiva o saili fua manongi. Se pua e ula fatua i sau faatau sala. o le mana me ole atuvasa. Le fa'alolo le fatua uamanu. E se sala le nanamu e pei o se suau. O lao me sina na alanga e atua. O lo mamalu ia tumau me a vea. Tutupni ba mamanu. Tutula mamanu alo malo ia uluola. Mua mua le atua, lua i le loto alafa. Na lulu e fata si fati noi e falo fani. E mautu ai lo tamalo i le lumanai. Ina mamanua, lo malo ia uluola. Mua mua le asua, mua i le loto alofa. Sau se kemi kang fai aku se fam kelanga ya wale au ne yaso au yai lo sungal toina au tanto proclama le avo no nei mai le tau fa iloina yo mai lo fionga il convensil tayo il malon tuila mamnua pala watu mal falual ya wal sawanga sai mal so mal fa mod boy Olongo i tino matangi de lei. Aisea. Leo o le ngona. Leo tia o le nganga. Le nganga whaftai. Mal whamalo. Le nei aso whapitoa. Vai atu le whaftai tele.
I le au fai pese, mātango fie vi inga o le atua. Tai ngane foi le fufonga, le fionga i le au whakpenga, tu sai, ma le launga i le nei tai au. E mawalunga le vani monimo, a uailoa fetu pupula o folaunga. E uli toa foi, le sami le loto, a uailoa ala o ia. E tangutungutu le vasa o ali seu, a uailo manulele. O le taeau wa ula, o le aso wa maninoa. E reo se ua na whaafua veta pe na langa whaatila i le nei aso. O le ua lava na afua mai manua. So lau sunga le taitai o le sauninga e lau susunga le tamatu ina whaetete saifuloi. A fio lau a fionga le tamaa e pepo lau a fionga ko lio e tuvale tu manuvao. O le paia la velea e suli ma feoi o le ainga o Salivi ke so se fata faita o langa o Samoa e fatu lau atu. O lea ua talatu le vangana teu le tai au sola. A wapa ia whaletara lelei o mamalu whaale atunu tainane se whaale malo e pe ona tu lau pua ma mamalu whaatiti e le fionga i le fonga fitalai o le mota. E ai le taafi ale whainga malo. O le atatou tiu ia i le latasi e peo le fitalai ia i le tofa i le tau to o savadi. Nunu atu pa ia o le whalenga fulu a whiwhia o whaasuanga ma tapa au i le fitalai nga maulunga i tama matua ma ponou. Tainane fo i le pa ia i le manuatele i le awhio i li i whaatui ma le whetelainga tumalele i to o le whaleula. E maulunga foi a o se ele le nei whaatasinga o a fio maila o a fionga o le ao le mamalu o le malo Samoa. Ma le nai tu o le tatu ainga. Lau a fionga le palemia ma le fong whetalai o le palemene. Whapelo o tau whainga malanga mamalu. Nunu atu ia pa ia o le malo tu to tasi o Samoa i le tausinga tu mua mapule. Lau a fionga le Palestine o le maota maulunga to aolo le na whalenga fulu ia i le motu. Ma fionga i ali i senatoa. Lau a fionga i le fonga vitalai. Savali ma le fionga i sui ma malu le mota. Fa malo le ono sai malo le tautaiai. O tau nuu le upu e masani ai si o tātou motu sai manua. Se i o mua pese i au aluma. Ona usiva lea i fale auta. Le pa iai o le fono faitu la fono o le malo Amerika Samoa. A fifio maia e saa ai se o matou pese ma patipatia loto waso whapitoa. One of the founding fathers of the United States of America, Thomas Jefferson, he coined a phrase, governments are made to serve the people. For those work and service that individuals cannot do by themselves. In the Senate chamber of the United States Congress,
There is a Latin phrase that is coined, e pluribus unum, translated into out of many, one. Mai le to tele, e tasi lava le whakmoe. Le nei maota, whawhitai, whamalo. I le mamalu, i le maota whono, maona taitai. O le inga ma le whawhitai le tua. E le uma. O le tatalo, i lau nei whatawaa ma le whionga le matua i a pulu. O le laitu o le tatu whainga malo. I a vea le nei maota, e whai matuk manga o Amerika Samoa maona tangata anu. I personally believe God will raise a righteous among the two Samoas to fight the adversary towards truth of our God. E sulu foi I lana whaaloalo. E soe launa tō wha, ai au I lana whawai. Samoa, mua le tua. I au I manu whamoemoenga o le nei Yesu. E soe fua, mai e manuia. Ua whamalo ka ngoa, malo le saunga, no fionga I kongonsili nei kai au, ia mau skemi o uma, kau whaiaku sa whamtalanga wale so malonga whamoe moe. Lea ua paule saunga I le fionga I kongonsili, o aso whapenge, o mga kuai, maua le ngoa I lau fionga I pleskei, ia e saunga ai kusai ma le so malonga whamoe moe. Reo le koe sua inga le o popo Samoa le kai au ngi. Le ua uma o ngā ui le kapu alo li I le saunganga I la fionga le whakalai al whakalainga fo I kaukoko. E leo kauwhi I a kwa oro. Siri la ia siringa maurulunga o le malai o le kalu le kai au ngi o le kalo ngā moe. O le upenga ngā kausi ka makua mako o ko mua makuli. A la kau kingo lore solo le kamalo le kai au ngi I whaasaur ka kokini. O le mauka leko si sina mai ai o le whale ni. O mangkua ir kala whai le ia la ingo. Sakunga mfongo. O le si I maku. Fufuana maoka ringe kala ia kaimi o le fua. E ngā solo mai e mai mo le fua o ka kala ai. Ave ku o le kaungu. Fua ia I ulai. O e mai le kala o le kaungu. Setema. Pa merko miki e le ko sui o setema. Au mai le kala e le kaungu. O le mea o kauaunga o mai a kia uma le fionga le whonwhakarai o kauaunga o le o sauleika. Abe lo e mrekala le ko miki a uma lasu whawhakai o le aso ringi e ka kala ele mauka. Pula ma polu, ma le luanga o whainga. O whai kaulo lua aile kai aongi. O aile wang kakala inga le mauka lea, o lele a kosa kausanga le luanga o whainga,
Aoi le wa kakala inga le maukar ngi. Lauru ngofo inga. Ia abela ia vi inga ma whafkai le kua. O se kala whasoro piko ringe i le. I le maloku kuila ma mungu a whapere maloku ko kasi. This is history. Ongo sifuru ma le luanga kuko kasi ere malo Samoa. Ongo sifuru ma le koru kausanga karung kuko kasi kwa kupu leo se mea mua whapea. O vala ulia se pandemia, se kai kai le maloku kuila ma mungu a kai le fongo. E whakau konga le i pandemia le ngofo mai. Le fio mai le fionga le lauli al maria. O se mea mua leo kupu. Ia se mes pakpaki ni kai aole. Mo foi le o kupu a fio mai le ama manu kalai. E whaka ua lo aso kuila ma palangi. Au le oloa Samoa fau le mau. Au le lei leo ke mga oai. O se lungo foi na pula pulu. Au ne. O lau fau kwanga. Kong yola maru le mau ka maulunga whape foi le maru le mau ka sui. Opo arkus. Or ka ngaka e ngofo whalkio aka. E re ri. Kau kua ngā maa o koura ku i e soi fua mai manguia. Ua whafkaiak ole e mongoa le sa ku le fionga le place kei. Ia ele ngaka le sangwanga e penga aungei. Ia e kaua mawhaise kala o le ngaluenga lea. O le ngaluenga lea ua kolu ko vanga. Ngofo a inga. Le ngaluenga lea o le whauinga o le maoka whonga kuila ma mungu. Mai le i whaingo fie. Mai le amakanga le afuafuainga o le nei ngaluenga. O le mea mua o le kamau a inga a kukuila ma mungu. E pau le tupe na amata ai le fuafuanga ma wha moe moe na o le afa milionga. Ai wa alu o le poloketi mua lea o pone ia na whai el malo kuila mamau. Vela lea le mamalu o le aufia i o mai o tātou malo whalo alungia. E te lele li poti lea wa o tau whai mai ai. Ia awha pēa e kau whai aku, rango wingai anu le asol nei. Ai paunga se whamatalanga. Sai mal ngā luenga lea, o le me siri whawhkai lea kua, pulu ma, pula ma pulu, ia lea wa saungo aku le fionga le kovan, le fionga le president. Tolu ngofo inga, whai le ngā luenga le nei. Ia lea wa maea i o lua kei. Ia avela i o le vi inga i lea kua. E wala watu, ma le whaaloalo, i le fionga i le sunga le whaiwhiau, ia ao le Palestine o le company, fionga le ngai tup, au sunga pālii, ia wale saunanga. Tonu wa mon fata tia pa i or taiao. O le ale toi o eisa matung tala.
Taton foi vasile vol falaile na fio mai. O nei tai ao pe ona sa no le sungain e tai fono. O tai ao faftai. O tai ao faftai. Tato faftai e le tua ona lana foai. Faftai le tua ona me sisile o fai mo i tatau. Tato faftai foi tangata wa wina mai e le tua. E la to sosane tupuenga luenga fa penei. Wai o lo tu la ya o fai marsuir to tele o tangata. Ma foi le aso nei. Nei lan taiao la fionga le. Kovana aftai tele lama. Eina iau se mato to mai. Fatusa le por maulul fane. E matu la fionga mato tele o tato taitai. Fatino ni aso. Waneri ato toa ngaluenga. E lope mana e foi te fesi stalanga sistem la tameri. La fionga kovana. Mele mono. Maro le mautofono. Mole atu la fionga e fatino ile nga faftai, se sani mai fatu peina male. Atu ino tato ngaluenga. Mele mono mo presidente. La fionga al presidente. Ele sa o lela ba la fionga ile fengo fiel tato ngalue mai. Ya nei aso. Aftai mo fautuanga. Aftai foi multi. Moli maile. Mole steward speaker. Mole mo katalai. Ma ngai e vole fefe pe o ngalo kelo isi. Foi. Posto. Pouco por torto. Amol mole maile, mole lu ken ko banga. Ya puru. Ya. Pamal mole le fionga le kato congresswoman fatal. Lauri. Ola kari o saber kamale o fa o mangi kwila. Kamalo kwis lauli le malia tola. Alio. Se faita o tuasi na tala le winga tato mauta wa tala taiao nei. This letter is to confirm that the Fono Faitula Fono building project, that includes the main building office wings and utility shed, was designed and final completion will conform with the following goals of requirements: 2012 International Building Gold, American Society of Civil Engineers, minimum design loads of buildings ASCE 7 to 10. Ultimate design wind speed of 170 miles per hour. Risk category 3. Exposure category C. Seismic risk category 3. Site class E. Seismic importance category 125. Design category D. Federal Emergency Management Administration requirements for flood hazard, designed in a VE coastal hazard zone, American with Disability Acts, or qualifications now with Donor Tato Morton Day, le watala taiao nei, I don't know for yet. Tele lato sa lato tapenaina nei mota. Mantua taiao nei le sungal ko mana yang lolo matalasi moringa. E mai stato patpati mo stato. Salutato te lo patasi. Le ngata folel ko vana ya le manu peleti maunga se maile.
Malo. Te umama ko nging. Di mana? Nara tadi. Te quiz au mana ko ko mo bang ada. Se umasia mato faftaile fambolo fiongale al malona. Ia faftaia tulvang al Public Works ilarto director sungaya puna lenga tailea o sui taitai at falawai. Lenga tailea se tasio tina waleva tausanga o fafsanga imangaluenga lea tina ya faleosina. Ngaluenga lonata sa tusina le architect and also the project manager, the Fiongaya Mike Lively. Elana assistant, the Sungaya John Keiki, the Salato Vayanga Luenga Male, Afine Doris Speedy, Malvayanga le Chief Building Division, Tafua. Ole air condition Malfatino Inolanga Luenga, Sa Fatanuina Vayanga le Cool Line, Malisungaya Pawn Nation. Olau papa umalava fa Samoa lo itono ngaluenga sa Fatinoina ele vanga Craig Joinery mai Samoa. Ia ole IT Alfono ele sunga ya Sunia. Ia ole tele ole la 95% o patio sa ngaluenga lea fatawina mai Amerika. El company el Dateline Exports. O tatoi futao nei malitina ya Reggie Meredith. O yan tusia umalama ata siapo ma timun me ta siasi na melia to silafia o Samoa I meli mol tatu watu ya misol au Cristiano anto o lo malanga nei la fionga le tupsa ya popul malfa ile atunu o Turkey ya fa manatu ai le se la afe fitu se lauto sanga ya talu na fa ailo tatu tau tinongo le fa tu o lo ya nele Nicene Creek ya o lo talo mis na yuso maainga Cristiano ia olo yai tono le atunu o le man malama ile niva isa mal it's a mean to an end lono winga e mania le fane pa ia afa umatato e leo ni aitu atua olo e o mai tono le tato fale lea la sa liu mai aitu sulo I manu felelei ma meo o manu fetolofi a waso nei ua liu mai aitu tangata ya a tele le aitu lo fionga le prestene faitaria o e mau aitu ya se tatu talo fantasi le talo na o mailo tatu ori fetalai Yesu ya o talo ilo tamaso se mea e tu te ole atuai ya o fapoia lo mantou tamayo le langi
Tato tau nu mai le si ui o nei wha moe moe. Ia awale sauninga. Tai male wha pa ia ina. Ole mau ka whongo a kukuila ma mungu. Paia ma sui le fioako le fionga le pleskengi. Wha leo le anganga o le wha aftai. Lau sunga le toina. Ia awal taita ina o le sauninga i le nei asu. Wha malo saunua. Saima a fionga le atua. Upu whala i au. Upu whako makau. Lele o whaafafonga le mamanu. Le nganta le whainga malo a tutuila ma manua. Ia e wha penai na fo i le fia mai o le ao le whainga malo sa moa. Fionga le palemia. Fonga fitalai. Ma le malo tu o tasi. Whaafitai. Whaafitai tele. Ia awale sa unanga i ne aso. Au fionga i le komasili. Whaafitai atu, sai mai le kuleinga ma le sauanga i le so. Peo ngā paino atu, tolu ngofo inga, leo a alu le fitu le manu, pea fuang saungoa le ko inga le aso ngei. E fiku e kau sanga ngwhai inga luenga ali whaitet. Ia a whaitau, iau kai laka il nā. Lea wa mae a le whaletele lea loo iai mao ka whongo. A o le ngā luenga i tuan ia o ofisa o a fionga i sentoa a fionga i whaipule ia leo ta oto taun whai e wha mae me lei lau fionga i whongftalai ma lau fionga i mkua tato ngā lurue ina ia wha mae a le lei le ngā luenga lea ia awa tuila ma manua mo antai au le mamalu o le au fia e fio mai o lau fionga le au mamalu o le malo tuto tasi lau fionga toi maleli fano peise le fio mai o le masiof lau fionga le palemia na uli o le mali toa male faltua ia itainane le fionga le fongftalai ma le faltua le mamalu o le whainga malanga mai sis fo wha malo wha fitai leo wa mawalunga le aso nei a wale wha paiaina ma le talaino le ngā luenga ilo o tau wafia mai tala mai ao ia a wale a so mono na wha moe moe wha fitai wha fitai tele lofa le atua teimi o momoa toi taliu leo ia i wha pena ona iai ao le atua no malu o le au whai ngā luenga tai tai o e ka le sia wha fitai tele i lo tau tali whaanoalo le whaatala unat fono whaituna fono ale malo tuila mamanua sumai tala mai ao a tau whaatasi ia ave le vi inga ma le whaaftai le atua leo o maia ale ngā luenga mamalu o tutuila mamanua na o fionga i le whai lau tusi o tau Samoa ia i whaasuanga ma tamali tamo matua ma pono fio le lau ngā makas li whaatui lau wao toto whaafkaiak lo kou kaung whai mai le leo maulungai le wha moe moe ia wale tala ino le mau kalea tuila ma mangua fionga i le tena kovana
suia wao mo singkongi fa kaikele le fa ka smai le so ia le kakalo o nga ia no fa le kua le aso ngei ka ko kape ia fa penga nga ia i peo ao le li ke me mo o ia ile ka finga a mai ale tauninga fa manuia ia o nga mo le amano le mo mando le ofia ia e moli mauina le mau kalea ai kala sangaku ma le nganga maulano mai ale tulanga le moli mauinga le ngaluenga kala sangaku o le atato wa ngai atu i o le pavelen le atato fali ie ia o le akau fai ai le fongo fai kuna fongo ia awasa fai fua mo le mamalu le awana ulia ia fakasi ai ma o fuanga uma le nge yaso o le aso foi ia leo wa penga o ko fa fong le fio mai o le fionga le palemia fionga le fong kalai ia ka ngange le fio mai o le fionga le au malu le malo ma le malu le fai ngam langa ia wa iaile a vangoa uaku iaile fa alo ia pe o kalsa ngainga ia wal fa mau lungainga o le ngai yaso malong fa moi o te mana wat le sunga le toina ia wal tato ta sanga fa manuia ai kalsanga kwa le sunga le fa pes e pa ko usu mai al pese le nga usu mul sei ko usu mai al pese nga ka ko le nga usu mul nei ia o nga kwa kule le toina ia awale kalo fa mangia Testing 1, 2. Testing. Mic check. Test 1, 2. Mic check 1, 2. Testing 1, 2. Mic check. Kau lele. Testing 1, 2. King of fire.
noa. Ele le alofa tele o e le atua le tamā. Le alofa sili o Iesu Keliso lo tantu wali I whaola. Ia iata o tau pe alava e o I le whamavau. E ala lava ia Iesu le ri I whaola o tatalo ma wala au e tuai. Amen. Ai, mau le apunga, kala mai au, ya mo li mawinga le, ngā luenga lea ma le mau. Tunu umoni o se asaiva saili fua manongi se pua e ula fatuai sau fatau sala o e ale mana me ale atuvasa le falo le faccio amanu e se sana la nanamu e pei o se suau Hola me sina na la e otua Olo mamadu ia tuma me ia Chuchuila mamanu Chuchuila mamanu alo malo ia uluola Mua mua le atua lua ile loto alafa Ngā lulu e whaatasi whaatino ia le whea lofa Ni e mautu ai lo tamalo I le lumanai Wina mamanua lo malo I auluana Mua mua le atua lua I le loto alofa Ngā lulu e whaatasi whaatino ia le whea lofani E mautu ai lo tamalo America Samoa Ile vasa Motu ilima Leto Mai lunga Natuli mama e matua Malawa maru Natuli